Díagóid de chara agus tá 100 míle fáilte roiad chuig an 8ú rang ó Institút Oideachais Marino, Institút Dúintrí Bunscoile agus Oideachasóirí eile. Má tá sim agat grád maithe bhaintteach sa chailge, tá súlagam go garóí an fís anseo leat é sin na dhéanamh. Madlín Gallagher sanam dom agus an teachtain seo brathnóid ar an Léamhthuiscint. I bapar dó, bé gá Léamhthuiscint le déanamh agat, Léamhthuiscint A agus B. Bé 3 huair cléig agus 5 nóméid agat. Is fiú 100 marcan dá Léamhthuiscint, mar sin ba ceartcuid hartar uair agus 20 nóméid a chaithfar na Léamhthuiscintí. Jane iireach na freagraí scríomh ocail féin. Tá 5 marc ag dollar Léamhthuiscint A agus 5 marc ag dollar Léamhthuiscint B. Tá ceist a 1 go dtí 5 ar cómharc, tá 7 marc ar gach ceist. Idir ceist a 1 agus 5, tá cuid A agus B. Is fiú 3 bharc gach cuid A agus 4 bharc gach cuid B. Tá 3 bharc ag dollar ceist a 6 A agus tá 2 bharc déag ag dollar ceist 6 B. Buineann ceist a 1 le halta 1, ceist a 2 le halta 2 is ar eile. Ná fág spás fullmh riamh, tuair buile fi thuaim más gá. Is féidir leat clochtú óilir an stíl scríomh nuachta, má léonn tú ailseo bio.ie, fuinte.ie, gaelport.com, nósmag.com is ar eile. De gná bíonn slucht amháin ar chuine cáiliúil agus an slucht eile ar actra nó agriocht. Céir a dhéanann tú sa scrúdú. Léonn Léamhthuiscint uair nó chó, féach ar an bicseúir. Léonn na ceistena, chuir lína faoin na príomhfuintí. Léonn slucht a ríist, chuir lína faoin na príomhfuintí. Chun ceist sé a ragart. Bíonn roinnt gramadí ag tastáil anseo. Beidir an sirbhríthir, an mó canílach, an tuisil gineadach uathe nó ulra, an chopal nó ihar farsanta. Seo goit na Jerry den sirbhríthir, má irtar ar teachtar an sirbhríthir, bí ag fearmach den na Jerry seo a leanas. Má irtar an tuisil gineadach ulra a aimsiú, caróí na nótaí seo leat. Má ecann tú ná agus urú is sé an tuisil gineadach ulra é. Níachtar ná agus urú riamh seachas sa tuisil gineadach ulra. Seo cúpla tréin ulra sa tuisil gineadach. Caint na níní, choras na buintí, caint na man, obair na báistí. Seo cúpla lág ulra sa tuisil gineadach. Bór na gnach, glinach na murd, dat na bean, ige na núl. Má irt ar teachtar an gopal, siad na focail is nó ba atá ag tastáil is dócha. Má irt ar teachtar ihar farsanta, seo cúpla sampla goit. Duna bháin, birch, túr, cahrar, cuigar, seisir, seachtar, ochtar, nínar, deithnar. Agus sin é, tá súlagam go garóí na frásaí seo leat leis an ullmhúchan den na Léamhthuiscintí a bapéir dó. Bé maidir as an teachtain se thugan le físeoin nua. Slán!